Arkadan durma. Çetken. Beta uğrar o demir ağırtı. Перехан. Али. Бегинесыз? Бегинесыз? Варен да вар. Опа. Побес эль мальчик. Эль мальчиком была бахчасын да. Алик. Ана тіліне балачықларының севге ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керек ме? Бұл қырым татар тілінің бұтын шевелері ол біздің тіліміздің байлығы.